2022 lub xyoo no Vajtswv txoj lus hais txog qhov Tswv Yexus tuag thiab sawv no zoo li cas pub rau peb sawv daws. Ces peb yuav los ua ib ke kawm mloog txog qhov no peb thiaj nkag siab txog peb tus Vajtswv. Yog li ntawd ua ntej no cia kuv coj peb sawv daws thov Vajtswv es peb mam li los mus nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb mloog Vajtswv txoj lus ua ib ke rau qhov ntawm no. Peb thov Vajtswv ua ke. Peb tus Vajtswv, koj yog tus Tswv txoj sia ntawm peb sawv daws. Koj hlub peb neeg ntiaj teb, koj thiaj cia Tswv Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Mas yog li ntawd thaum koj los yug koj los tuag theej peb lub txhoj, txiv peb lub txiv, koj sawv qhov tuag rov qab los thiab mus nrog Vajtswv nyob. Koj cog lus hais tias koj yuav rov qab los tos peb ib hnub tom ntej no, mas peb tseem cia siab rau koj kawg li. Yog li ntawd thov koj foom koob hmoov rau koj cov me nyuam hnub no uas peb yuav los kawm mloog thiab nco koj txoj lus. Thov Vaj Ntsujplig koj yog tus yuav qhia kom peb to taub tej no. Peb taij thiab thov Tswv Yexus lub npe, Amees. Kuv tis Vajtswv txoj lus uas peb kawm hnub no hais tias Tswv Yexus tuag thiab sawv qhov tuag rov qab los. Yeej vim yog peb sawv daws yeej tseem nyob rau lub tsam thawj uas Tswv Yexus tau tuag thiab sawv qhov tuag rov qab los. Mas kuv muab faib ua peb ntu li no rau peb sawv daws kawm. Ntu ib yog Tswv Yexus tuag, tuag li cas, muaj li cas. Ntu ob yog hais txog qhov Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los, thiab qhov peb yog Tswv Yexus tej lus sam fwm, qhov plaub yog qhov lus kawg. Tab sis peb qho uas peb yuav los kawm ces yog cov uas kuv twb hais tas los ntawd. Mas yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 20. Txhua niaj txhua zaus peb yeej saib nyob rau ntawm phau ntawv Mathais, Malakaus thiab Lukas. Tab sis zaum no ces kuv muab Vajtswv txoj lus uas yog txoj moo zoo phau thib plaub los qhia rau peb sawv daws hais txog Tswv Yexus txoj kev tuag. Ces muaj Vajtswv txoj lus no peb sawv daws nyeem ua ib ke. Mas Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia ntawm Yauhas tshooj 20 nqe 1 mus, nws hais li no: Hnub kaj thaum sawv ntxov uas yog ua kaj ntug txoog, Malis Madalas mus txog tom lub qhov ntxa uas ciav daim lag zeb los yog daim txiag zeb uas npog lub rooj ntxa twb dov rau ib cag lawm. Malis txawm khiav rov qab los cuag Ximoos Petus thiab tus thwj tim uas Yexus hlub, thiab nws hais rau nkawd hais tias, Lawv twb muab peb tus Tswv nqa tawm hauv lub qhov ntxa mus lawm, peb tsis paub xyov lawv coj nws mus tso rau qhov twg lawm. Petus thiab tus thwj tim ntawd khiav mus rau tom lub ntxa, nkawd sib tw khiav mus. Tiam sis tus thwj tim ntawd khiav ceev dua Petus, nws thiaj xub mus txog tom ntxa. Nws khoov ntshis xauj hauv lub qhov ntxa, nws pom daim ntaub mag uas qwv Yexus hle ua ib pawg rau hauv, tiam sis nws tsis nkag mus rau hauv. Thaum Ximoos Petus mus txog, nws txawm nkag mus rau hauv, nws pom cov ntaub uas qhwv Yexus hle ua ib pawg nyob rau hauv, thiab nws pom daim ntaub uas qhwv Yexus taub hau tais cia tso rau ib cag, tsis nyob xyaw cov ntaub mag uas qhwv Yexus. Tus thwj tim uas xub mus txog ntawm lub ntxa mam li nkag mus rau hauv. Nws tau pom tej ntawd thiab ntseeg, nkawd tseem tsis tau to taub tej uas Vajtswv hais tias nws yuav sawv qhov tuag rov qab los. Tom qab ntawd nkawd rov qab los tsev lawm. Mas Vajtswv txoj lus uas cawm neeg txoj sia ntawm no peb pom hais qhov no mas nws hais txog ib co neeg tsawg tsawg, tab sis tsis hais ntau ib yam li phau ntawv Lukas. Lukas mas qhia hais tias thaum kaj ntug txoog cov poj niam ntawd lawv mus txog tom lub ntxa mas tsis pom lawm, ces lawv thiaj rov qab los hais rau 11 leeg thwj tim uas lawv nyob ua ke ntawd thiab tej neeg uas nrog lawv nyob ntawd. Mas peb mus ua tib zoo saib ces nws muaj li ntawd. Tab sis txawm li cas los hnub no ces peb kawm hauv no es thiaj yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog. Ntu ib peb yuav kawm txog qhov uas Tswv Yexus tau sawv, tau ploj tau tuag saum tus ntoo daj teg vim yog peb txoj kev txog kev txhaum. Ntu no kuv yuav qhia txog 3022 lub xyoo dhau los uas Vajtswv txoj lus tau hais tseg hais tias Tswv Yexus yuav tuag, Tswv Yexus hais li cas, ua ntej uas nws yuav tuag ntawd nws hais li cas. Cov lus no yog 3022 lub xyoo dhau los, mas nws hais li no: Kuv lub qa qhuav qhawv ib yam li tej hmoov av, thiab kuv tus nplaig lo nkaus rau hauv kuv lub qhov ncauj sab saud lawm. Koj cia kuv tuag xyab lees rau hauv cov hmoov av. Thaum kuv tshaib plab, lawv muab tej tshuaj muaj taug rau kuv noj. Thaum kuv nqhis dej, lawv muab tej kua txiv hmab qaub rau kuv haus. Nyob rau ntawm Ntawv Nkauj tshooj 22 nqe 15 thiab Ntawv Nkauj tshooj 69 nqe 21. Qhov no yog qhia ua ntej 1000 xyoo Tswv Yexus los yug. Yog li ntawd tom qab Tswv Yexus los yug rau tam sim no yog 2022, ces peb pom tias yog 3022 xyoos. Mas cov lus no yog cov lus uas Vajtswv txoj lus phau qub yeej hais txog ua ntej Tswv Yexus tsis tau los yug rau hauv lub ntiaj teb no lawm hais tias Tswv Yexus yuav tuag li cas. Thaum ua ntej nws yuav tuag ntawd yuav muaj yam twg tshwm sim rau nws, thiab nws yuav tau noj yam twg haus yam twg ua ntej uas nws txoj sia tu. Mas Vajtswv txoj lus no yeej ua tau tim khawv meej heev rau peb sawv daws. Yog li ntawd peb yuav los mus saib tias ua li ntawd Vajtswv txoj lus phau qub hais li ntawd, Vajtswv txoj lus phau tshiab puas hais muaj nyob rau hauv. Yog li ntawd peb yuav los nyeem qhov no ua ib ke. Txog qhov thib ob, Vajtswv txoj lus phau tshiab, Yexus hais tias kuv nqhis dej, lawv muab ib tug tauj iab choj ib lub xwb kuab rau cov kua txi mab qaub cev rau Yexus haus. Nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 19 nqe 28 mus rau 29, nws qhia txog qhov no pub rau peb sawv daws yog Vajtswv txoj lus phau tshiab. Yog li ntawd qhov no thiaj ua tau tim khawv qhia tias Tswv Yexus tau los yug, tau los tuag thiab tau haus cov kua txi mab qaub raws li Vajtswv txoj lus phau qub qhia tseg 3022 lub xyoo dhau los no. Qhov thib peb, Tswv Yexus tuag. Thaum uas Tswv Yexus tuag nws muaj yam twg uas qhia meej meej hais tias nws yuav ua li cas ntawm Vajtswv txoj lus phau tshiab ntxiv thiab. Thaum Yexus haus cov kua txi mab qaub ntawd tag, nws hais tias tiav lawm lauj, ces Yexus txawm nyo hau ntshis thiab tu siav nrho lawm. Thaum lawv mus txog ntawm Yexus ua ciav nws twb tuag lawm, lawv thiaj tsis muab Yexus tej tes taw lov. Mas qhov no qhia tau tias lub caij uas thaum 3 teev ntawd Tswv Yexus tau ploj tau tuag saum tus ntoo daj teg thiab ob tug tub sab lawv tau tuag, mas lawv lo lus hais tias lawv no mas yog cov tub rog uas tsim txom los yog nkaug tus Tswv Yexus thiab muab Tswv Yexus ntsia rau saum ntoo khaub lig thiab ob tug tub sab ntawd. Ces thaum uas lawv tiam neeg ntawd lawv yuav tsum muab cov neeg uas tuag no lov tes lov taw, muab tej pob txha lov. Qhov no kuv tsis muab Vajtswv txoj lus phau qub los hais, tab sis hauv Ntawv Nkauj yeej qhia tias nws tej pob txha yuav tsis muaj ib yag lov hlo li no thiab. Ces yog ntawd peb pom hais tias qhov no yog qhov uas Vajtswv txoj lus qhia. Thaum Tswv Yexus tau tuag lawm, cov thwj tim los cov uas tub rog ntawd lawv yuav muab Tswv Yexus lov, tab sis thaum lawv los txog ntawd ua ciav Tswv Yexus tuag lawm. Yog tuag lawm ces lawv txawm tsis lov. Mas peb pom tau tias lo lus no yog tsis tau tuag lawv lov koj ciaj ciaj na, lawv lov koj tau pob txha ciaj ciaj, es lawv mam li muab koj nkaug tuag. Ces yog li ntawd thaum no peb pom tias Tswv Yexus tau ploj tau tuag ua ntej qhov Tswv Yexus tuag yog qhov no. Peb los mus saib ntu thib ob hais txog Tswv Yexus tau ploj tau tuag thiab sawv hauv qhov tuag rov qab los. Muab faib ua plaub lo lus me rau peb sawv daws kawm los yog plaub nqe rau peb sawv daws kawm li no, es muaj plaub pab neeg uas ua tim khawv qhia tias tus Tswv Yexus tau sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Peb yuav saib lo lus thib ib, thawj qhov uas Yexus sawv yog Malis Madalas hais tias tsis pom tus Tswv lub cev lawm. Petus thiab Yauhas nkawd pom tej ntaub mag uas qhwv Yexus muab tais cia ua ib pawg cia nyob rau hauv lub qhov ntxa lawm xwb. Mas qhov no los nyob rau ntawm Yauhas tshooj 20 nqe 1, nqe 7 thiab nqe 8 mas nws hais txog qhov no. Es peb pom tau hais tias Vajtswv txoj lus no hais cov neeg tsawg dua li hauv Mathais, hais tsawg dua li hauv phau Lukas, tab sis peb ua tib zoo saib, tus thwj tim uas Yexus hlub ntawd yog Yauhas tus uas Tswv Yexus hlub tshaj plaws, yog ib tug tub txib ntawm Tswv Yexus 12 tus thwj tim ntawd. Ces yog li ntawd, Malis Madalas, Petus thiab Yauhas lawv peb tug no yog thawj pab uas qhia tias Tswv Yexus sawv thiab tsis pom tus Tswv lawm. Lawv pom txog cov nim no tim khawv hais tias tshuav cov khaub ncaws lawm xwb. Peb saib lo lus thib ob. Qhov thib ob ntawm no los yog pab neeg thib ob ntawm no uas qhia txog hais tias Tswv Yexus sawv lawm yog cov tim tswv ceeb tsheej los yog ob tug tim tswv, mas tus tim tswv tau hais li no: Nws tsis nyob ntawm no, nws twb sawv lawm. Nej nco ntsoov tej uas nws qhia rau nej pem Kalilais. Cov neeg muaj txiv yeej yuav muab nws ntsia rau saum ntoo khaub lig thiab muab nws tua pov tseg, tab sis peb hnub nws yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Nyob rau ntawm ntawv Lukas tshooj 24 nqe 6 thiab nqe 7 mas nws hais txog qhov no. Yog li ntawd, cov tim khawv no yeej qhia tias Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm tiag. Qhov thib peb qhia hais tias Tswv Yexus sawv yog leej twg yog tus qhia thiab pab neeg twg yog cov uas qhia. Peb yuav los saib ua ke. Yexus hais tias nej cia li muaj kev kaj siab lug. Nco qab ntsoov, Yexus hais tias nej cia li muaj kev kaj siab lug. Nws cev nws ob txhais tes, nws thws nws sab tav rau cov thwj tim saib. Thaum cov thwj tim pom, lawv zoo siab kawg li rau qhov lawv twb pom tus Tswv lawm. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 20 nqe 19 thiab 20. Qhov no los qhov tim khawv thib peb uas qhia tias Tswv Yexus sawv lawm tsis yog lwm tus neeg, tsis yog cov thwj tim, tsis yog cov tim tswv ceeb tsheej, tab sis yog Tswv Yexus tus kheej kiag qhia tias nws sawv lawm. Qhov no yog peb ua tib zoo mus nyeem ua txoj lus kom tag tag mas hais tias nws los nrog cov thwj tim nyob rau hauv lawv nruab nrab, ces Tswv Yexus thiaj muab qhov no qhia rau lawv tias Tswv Yexus sawv lawm, mas Tswv Yexus qhia meej hais tias nws yog tus sawv lawm, tsis yog leej twg qhia, yog Tswv Yexus tus kheej qhia. Yog ntawd peb paub tias Tswv Yexus sawv lawm tiag. Qhov thib plaub uas qhia tias Tswv Yexus sawv lawm, Tswv Yexus tau los ua li cas, nrog cov thwj tim ua li cas, ua li puas muaj tim khawv no peb yuav los saib txog qhov no. Mas Tswv Yexus tau sawv los, Tswv Yexus nrog cov thwj tim noj mov ua ke no. Mas cov thwj tim hais li no, lawv txawm muab ib daim nqaij ntses ci rau Yexus, thiab Yexus txais mus noj tab meeg sawv daws, nyob rau ntawm Lukas tshooj 24 nqe 42 thiab 43. Qhov no Tswv Yexus sawv los, nws nrog cov thwj tim noj mov ua ke. Qhov uas Tswv Yexus nrog lawv noj mov no yog noj nyob rau ntawm lub xeev Kalilais, ntawm lub ntug hiav txwv Kalilais. Cov thwj tim lawv tab tom ntaus ntses, ces Tswv Yexus thiaj los nrog lawv nyob ntawd. Tswv Yexus los nrog lawv tham, ces lawv thiaj muab ntses rau nws noj, thiab mov los yog ncuav rau nws noj, ces nws thiaj li noj tab meeg cov thwj tim. Ces qhia tias Tswv Yexus tau sawv los lawm thiab nws tseem noj tau nqaij tau mov zoo ib yam li koj thiab kuv peb sawv daws. Txuas ntxiv ntawm qhov uas thib plaub no, Yexus hais tias nej cia li los noj tshais. Thaum no Tswv Yexus hu cov thwj tim tawm hauv lub nkoj los tias nej cia li los noj tshais. Yexus txawm muab ncuav thiab ntses los faib rau lawv noj. Thaum Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los, nws los tshwm rau cov thwj tim pom peb zaug rau zaum no. Qhov no yog qhov uas Tswv Yexus pheej los qhia lawv, pheej los nrog lawv tham, pheej los kom lawv pom hais tias Tswv Yexus sawv lawm tiag tiag. Tswv Yexus tsis yog ploj tom lub qhov ntxa xwb, Tswv Yexus tsis yog mus rau qhov twg lawm, tab sis Tswv Yexus sawv, Tswv Yexus tseem tsis tau mus cuag Vaj Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Mas yog li ntawd peb pom hais tias muaj tuag thiab muaj sawv rov qab los lawm, peb pom hais tias yuav tsum muaj qhov uas nws yuav tsum mus cuag Vaj Leej Txiv. Mas peb yuav los saib qhov thib peb uas hais tias Tswv Yexus cov lus sam fwm. Thaum sam fwm no mas lo lus sam fwm no nws muaj ntau yam nyob rau hauv, nws yuav muaj txog qhov uas nws yuav mus cuag Vaj Leej Txiv thiab kom cov thwj tim yuav ua dab tsi nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Kuv faib plaub ntu rau peb sawv kawm li no thiab. Qhov ib, Tswv Yexus hais li no tias kuv yuav rov qab mus cuag Vajtswv no, nws yuav mus cuag Vajtswv. Hais rau thawj thawj tus neeg yog hais rau Malis Madalas hais tias koj tsis txhob kov kuv. Peb pom tau hais tias lub caij ntawd Tswv Yexus nrog lawv nyob, Tswv Yexus tau ploj tau tuag lawm mas ua rau sawv daws tshua thiab nco kawg li. Ntseeg hais tias lub caij uas Malis Madalas pom ntawd mas nws xav mus puag kiag nwj. Malis Madalas tus no mas nws ib txwm pheej nwj Tswv Yexus ko taw. Yog ntawd peb pom tias nws xav ua li ntawd, tab sis Tswv Yexus tias koj txhob kov kuv, rau qhov kuv tseem tsis tau mus cuag kuv Txiv no na. Koj rov qab mus qhia rau kuv cov thwj tim hais tias kuv yuav mus cuag Vajtswv uas yog kuv Txiv thiab nej Txiv. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 20 nqe 17, qhov no hais meej heev hais tias Tswv Yexus yuav rov qab mus. Yog lub caij ntawd qhia tau hais tias nws muaj lub cev tshiab, tsis tau pub tus uas muaj lub cev qub los mus kov los mus nphav txog Tswv Yexus, tab sis kom txhua tus uas ntseeg nws es ploj thiab tuag lawm thiab sawv qhov tuag rov qab los yuav tau mus cuag Vaj Leej Txiv ib yam nkaus. Qhov thib ob, yuav tsum ntseeg tsis txhob ua xyem xyav. Cov lus sam fwm uas Tswv Yexus tau sam fwm rau cov thwj tim, rau koj rau kuv peb niaj hnub nim no yog peb yuav tsum ntseeg tus uas peb qhov muag tsis pom thiab ntseeg hais tias muaj li ntawd, ntseeg hais tias Tswv Yexus tau ploj tau tuag, tau sawv qhov tuag rov qab los. Tswv Yexus hais cov lus tias yuav tsum ntseeg txhob ua xyem xyav hais li no. Yexus hais rau Thaumas hais tias koj cia li saib kuv ob txhais tes thiab xuas lub qhov ntawm kuv sab tav. Txhob ua xyem xyav, koj cia li ntseeg. Tus uas tsis tau pom kuv tab sis nws ntseeg, tus ntawd tau koob hmoov. Ntawm Yauhas tshooj 20 nqe 27 thiab nqe 29. Qhov no los yog qhov Tswv Yexus qhia rau cov thwj tim los yog peb txhua tus niaj hnub nim no hais tias yuav tsum ntseeg rau koj txoj kev ntseeg uas koj twb npaj hais tias koj ntseeg yam twg, kom koj ruaj siab rau koj txoj kev ntseeg ntawd. Koj txhob ua xyem xyav tias, eb, kuv puas dim ne, eb, Yexus puas hlub kuv ne, eb, Yexus puas nrog kuv nyob ne. Es koj txhob mus ua ib tug neeg ua xyem xyav li ntawd, tiam sis koj ruaj siab hais tias Tswv Yexus yog tus Tswv txoj sia ntawm koj, ces koj ntseeg koj yuav tau. Mas Tswv Yexus cov lus sam fwm no thiaj sam fwm txog cov uas kom peb yog ib tug ntseeg, peb yuav tsum ntseeg tiag tiag, peb txhob ua xyem xyav. Qhov thib peb, Tswv Yexus sam fwm rau cov thwj tim, rau koj rau kuv peb niaj hnub nim no, mas Tswv Yexus tau sam fwm li no hais tias kom peb yuav tsum ua Vajtswv tes dej tes nuv nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb saib thawj thawj qhov no tag peb mam saib qhov tias yuav ua li cas. Tswv Yexus tau hais peb zaug rau Petus hais tias, koj cia li saib xyuas kuv pab yaj los yog koj cia li yug kuv pab yaj, nyob rau ntawm Yauhas tshooj 21 nqe 15 mus txog 27. Qhov no Tswv Yexus hais peb zaug rau Petus cov lus sam fwm no hais tias koj cia li yug kuv pab yaj. Mas peb pom Tswv Yexus yeej cog lus hais tias kom peb yuav tsum ua dab tsi es peb thiaj li yuav tau txoj koob hmoov ntawd. Qhov thib plaub uas yog qhov kawg ntawm peb nqe lus uas peb xub kawm los nws hais li no: Cov thwj tim lawv tau yam twg yam twg thiab yuav ua yam twg yam twg, mas Tswv Yexus hais rau nqe lus thib 4 ntawm no na. Yexus cog lus rau cov thwj tim, rau koj, rau kuv thiab peb txhua tus uas ntseeg. Nej tuav kuv lub npe qhia txoj moo zoo rau txhua haiv neeg hais tias, Vajtswv yuav zam txim rau tus uas nws tso nws tej kev txhaum tseg. Kuv yuav txib Vaj Ntsujplig los pab nej, tab sis nej yuav tsum nyob hauv Yeluxalees no tos. Mas qhov no los yog qhov khoom plig kawg nkaus uas Tswv Yexus tau muab cog lus rau cov thwj tim, rau koj rau kuv peb sawv daws. Ua li thaum cov thwj tim lawv nyob rau hauv lub nroog Yeluxalees, ua li lawv tos hauv Yeluxalees, ua li niaj hnub nim no peb tsis nyob hauv Yeluxalees, peb yuav tos qhov twg mas peb yuav ua xyem xyav txog qhov ntawd. Kuv qhia li no rau peb sawv daws hais tias, lub Yeluxalees ntawd yog hauv koj lub zos, lub Yeluxalees ntawd yog hauv koj lub nroog, lub Yeluxalees ntawd yog hauv koj lub teb chaws. Mas qhov no yog qhov uas koj thiab kuv peb tiam no peb yog Tswv Yexus cov me nyuam, yog Vajtswv cov me nyuam es peb yuav tsum ua. Qhov no los yog qhov peb yuav tau ua Vajtswv tes dej tes num nyob rau lub sij hawm no. Mas Tswv Yexus tau qhia meej hais tias nej tuav kuv lub npe no na, qhia txoj moo zoo rau txhua haiv neeg tias Vajtswv yuav zam txim rau tus uas tso nws tej kev txhaum tseg. Yog li ntawd, kuv xav kom peb sawv daws ib leeg hais rau ib leeg tus uas nyob ntawm koj ib sab hais tias, Vajtswv yuav zam koj lub txim vim koj twb tso koj tej kev txhaum tseg lawm. Nyias hais rau nyias tus phooj ywg ib sab. Amen. Tseeb tiag, Vajtswv yuav zam koj lub txim vim koj twb tso koj tej kev txhaum tseg lawm. Mas yog ntawd kuv yuav muab xaus lus li no, tsis pub nkim lub sij hawm. Tswv Yexus cov lus no peb los mus kawm tag peb paub na, qhov ib yog Tswv Yexus tuag, qhov ob yog Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los, qhov peb yog nws cov lus sam fwm cog tseg rau peb txhua tus. Ces kuv muab xaus lus li no: Ib, Tswv Yexus tau tuag thiab tau sawv qhov tuag rov qab los lawm tiag tiag. Qhov no los qhia tau hais tias Tswv Yexus sawv los lawm tiag tiag. Qhov thib ob, peb yuav tsum ntseeg Yexus, peb tsis txhob ua xyem xyav. Qhov no yog koj thiab kuv peb sawv daws ntiag tug, peb txoj kev ntseeg tam sim no hais tias peb yuav tsum ua li cas peb thiaj li ntseeg ruaj rau peb tus Vajtswv es peb txhob ua xyem xyav. Qhov thib peb mas nws muaj ntau ntau qhov nyob rau hauv no. Qhov thib peb nws hais li no: Qhia nws txoj moo zoo rau neeg ntiaj teb kom paub txog tus Tswv txoj kev tuag. Qhia nws txoj moo zoo kom neeg ntiaj teb paub txog tus Tswv txoj kev sawv qhov tuag rov qab los. Qhia txoj moo zoo rau neeg ntiaj teb kom paub txog qhov uas tus Tswv cog lus tseg rau koj rau kuv rau cov thwj tim peb txhua tus niaj hnub nim no. Qhia txoj moo zoo rau neeg ntiaj teb kom lawv paub txog hais tias tus Tswv tau mus cuag Vajtswv saum ntuj ceeb tsheej lawm tiag tiag. Qhia rau neeg ntiaj teb kom paub txog hais tias nws mus lawm nws yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob ib hnub tom ntej no. Yog li ntawd cov lus xaus kuv tsuas muab xaus li no xwb es thov Vajtswv ua tus foom koob hmoov rau peb txhua tus uas tau hnov Vajtswv txoj lus hnub no kom peb tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb tau txais txoj kev cawm dim los ntawm peb tus Vajtswv Yexus uas twb tau kov yeej txoj kev ploj kev tuag thiab sawv qhov tuag rov qab los mus nrog Vajtswv nyob, es peb txhua tus uas ntseeg peb yuav tau mus nrog Vajtswv nyob ib yam nkaus li ntawd. Es lub sij hawm xaus no cia kuv coj peb thov Vajtswv ib zaug ua ke. Peb tus Vajtswv, koj yog tus Tswv uas zoo kawg li, es koj tau hlub peb, koj tau los tuag saum tus ntoo daj npab, koj tau los theej peb lub txhoj txhiv peb lub txiv, koj tau ploj tau tuag muab koj txo faus rau lub qhov ntxa, peb hnub koj sawv qhov tuag rov qab los. Tom qab ntawd 40 hnub koj tau mus cuag Vaj Leej Txiv los yog mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Thaum koj mus lawm 50 hnub tom qab koj tau txib Vaj Ntsuj Plig los nrog peb neeg ntiaj teb nyob los txog niaj hnub nim no, thiab koj lub hwj chim tseem tsom kwm peb los txog niaj hnub nim no tsis tso peb sawv daws tseg. Peb txhua tus uas ntseeg koj, ruaj siab rau koj, peb ntseeg hais tias peb txhua tus puav leej yuav dim peb lub txim thiab yuav tau los nrog koj nyob saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd thov koj foom koob hmoov rau koj cov me nyuam hnub no, txhua tus uas tau hnov koj txoj lus no, kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tau txais koob hmoov nplua mias ntawm koj, tau txais txoj kev muaj yeej los ntawm koj, tau txais kev cawm dim los ntawm koj. Es yog ntawd lub sij hawm no muab peb sawv daws cov ntseeg tso los ntawm koj, peb taij thiab thov hauv Tswv Yexus lub npe, Amees. Muab lub sij hawm no rau tus coj kev cai.